Sada dolidoli margoar Surya Ganda, pangisi ni luat Tebing Tinggi na marumur 20 taon, marujung ngolu ala dipusa natorop di Nagori Bosar Galugur, Kecamatan Tanah Jawa, Kabupaten Simalungun, di ari Selasa tanggal 25 bulan 5 na salpu, ala disura sangka ibana naeng manangko kereta ni parhuta i. Adong do 12 halak pangisi ni luat ditangkup polisi sian Polsek Tanah Jawa ala disura dohot mamusa si Surya Ganda. Marhite hatorangan ni Kapolsek Tanah Jawa, Amang Salamat Manalu, di ari Senen tanggal 31 na salpu, di tingki i tarbereng nampuna kareta i do ibana naeng manangko kareta. Jala pintor digorai do natorop ala sanga naeng diluahon si Surya karetana i. Mambege i pintor diadu natorop ma ibana sahat tu porlak jala disi ma ibana dapot ni natorop i. Dung dapot, diboan ma ibana tu jabu ni nampuna kareta i, laos huhut do dipusa natorop i ibana. Sanga do diboan ibana tu rumah sakit, alai dung marsogot na i marujung ngolu do ibana. Didok Amang Kapolsek, marhite hatorangan ni na 12 halak i, olo dope martamba-tamba halak ditangkup polisi di ari na mangihut na disura dohot mamusa si Surya. Adanya upaya percobaan pencurian kendaraan bermotor roda dua di dalam garasi, yang mana kebetulan si pelaku ini dilihat langsung oleh si pemilik rumah atau istri si pemilik rumah. Kemudian yang bersangkutan berteriak, disusul oleh suaminya. Si pelaku kemudian, yang diduga pelaku kemudian melarikan diri. Mendengar teriakan tersebut, masyarakat setempat secara spontanitas berkerumun melakukan pencarian terhadap yang diduga sebagai pelaku. Kemudian secara spontanitas warga yang ada di lokasi, ya, melakukan penganiayaan yang mengakibatkan korban tidak sadarkan diri di TKP. Satu malam dirawat, besok harinya tanggal 27 sekira pukul 14.30 WIB, korban oleh dokter jaga saat itu dinyatakan sudah meninggal dunia. Hinorhon pambahenan ni natorop i, diampean polisi do tu halak i pasal 170 ayat 2 KUH Pidana. Marhite pasal i terancam do halak i diuhum 12 taon hurungan. Manang pasal 351 ayat 3 KUH Pidana jala marhite pasal on terancam do halak i diuhum 7 taon hurungan. Sian Simalungun, Toba TV mambaritahon.